Where is your next destination? Indonesia is the most beautiful land in the universe. The land where we were born. The nation where we grew up. So many colors that live together in peace. With a million timeless treasures. With an abundance of natural wealth. Indonesia is not just wonderful. Indonesia is a wonderland. Selamat sore semuanya. Jadi hari ini kita akan berangkat ke Kawah Putih, or what they call as White Crater. Okay, so this is actually like from volcano, and it smells like sulfur. Not like sulfur. There is sulfur inside, so it smells a bit bad because of the sulfur. Okay, so let's go. Ini pintu gerbang dia. Turun. Dan ada batu belerang. Ini Kawah Putih. Kita berada di Kawah Putih. Seperti penurun teh, Kristi, Rocala, pada perhutani dan lain-lain. Lagi main di sini kah? Boleh dilihat-lihat dulu di meja depan. Silakan. Belerangnya dulu, belerang. Ada sabun belerang. Ada jual batu belerang, Mak. Wajah kulit, gata-gata, luka. Jom naik. Nyok apa pada api ya? Sila. Jom. Kita sekarang ini berada di Kawah Putih. Yang mana Kawah Putih? Kawah Putih tu ni macam apa yang? Ada sulfur macam ni nyebutnya. Bau macam belerang lah, macam ngetik api ya. Entah ataupun sama-sama baru pergi situ juga. Kawah Putih guys, Masya Allah, cantik. Bau api, jom nek. Bau api yang tunuk, bau tunuk. Coba bikin fotonya. Mana masih berasap nek, mana nek? Masih berasap. Bau. Kawah Putih merupakan tasik yang wujud kerana letusan gunung berapi pada zaman dahulu. Ianya merupakan sebahagian daripada Gunung Patuha, iaitu sebuah gunung berapi yang pernah meletus dan membentuk kawah besar yang kita lihat pada hari ini. Kawah Putih ini merupakan gunung berapi yang masih aktif lagi kerana mempunyai aktiviti geoterma, iaitu uap panas dan gas sulfur masih keluar dari bawah tanah, dan air tasik juga masih dipengaruhi oleh aktiviti gunung berapi. Namun ia tidaklah dianggap sebagai gunung berapi yang sedang meletus, dan biasanya ia selamat untuk pelancong apabila dibuka oleh pihak berkuasa tempatan. Nama Kawah Putih atau White Crater diambil sempena warna tanah dan batu di sekeliling kawah yang kelihatan putih. Okey, kami berada di Kawah Putih. Jadi untuk masuk ke Kawah Putih ni, untuk naik sekitar RM110,000 bersamaan dengan RM22 lah Malaysia. Dan daripada bawah dikena naik atas menggunakan apa dia punya macam van biarlah. Kalau kita tengok batu-batu sini pun nampaklah bekas-bekas yang terbakar sebab letusan gunung berapi. Untuk kenyamanan dan keselamatan. Wah, ada gua lah.
Wih, ada gua dalam. Ini nampak bekas letusan gunung berapi. Indonesia ini memang banyak letusan gunung berapi lah. Nah, hitam-hitam. Tanah dia pun tidak subur sudah. This is what it looks like at White Crater. As you can see, actually the smell is not that bad because I can still breathe easily. And look at all the views here. The scenery is very beautiful. And actually, if you go here alone, you can get service from the photographers. So it's quite cheap. Like for per picture, you only have to pay 10,000 rupiah, which is around 2 ringgit or 3 ringgit in Malaysian ringgit. Okay, so look at everything. That's beautiful. Okay, so for this part, so for this area of this White Crater, you have to pay around 17,000 rupiah for the locals and around 30,000 rupiah for the foreigners. Okay, so that's why there are not that many people here. Okay. Untuk di kawasan ini sebenarnya kawasan larangan merokok sebab di sini mempunyai gas yang masih aktif dan mudah terbakar lah. Jadi kalau kita merokok, kita buang puntung dia berapi nanti terbakar. Jadi memang ada tanda untuk larangan untuk merokok lah. Di sini juga kita tidak boleh lama-lama lah, dalam 15 menit sebab sakit sudah hidung nih. Tapi cantik dia ni kan, macam video tau. Cerita boleh apa? Jadi music video Hindustan gitu. Ya. Cerita Hindustan. Hrithik Roshan pun Tapi kalau seram juga jalan sini. photoshoot sini ya, nah surrender dia 15 menit saja boleh. Sakit hidung. Sudah dalam aja. Boleh bikin batuk-batuk. Cantik sini. Tapi berbayar lah 17.000 untuk satu orang masuk dalam sini saja. Jadi kalau kamu itu bisa bercakap bahasa Indonesia, kamu akan dapat harga lokal lah. Jadi kedengarannya ya masuk akal sebab kamu itu lokal. Jadi kalau kamu bisa bercakap bahasa lokal, ya terserah kamu aja. Hey guys, di Bandung ini kebanyakan kita akan jumpa ya ada jasa tukang ambil gambar. Satu kali ambil mungkin dalam 10.000, lebih kurang 3 ringgit lah, 2 ringgit duit kita lah, 2 ringgit Malaysia ya. Jadi jangan risau lah kalau kamu itu jalan sendirian, jalannya sendiri ya, kamu boleh ambil jasa tukang ambil gambar lah ya. Serem banget. Nampak minyak dia di permukaan permukaan air lah. Itu air dia pun warna putih. Lain sedikit dari yang lain. Oke, kita selesai di Kawah Putih. Ya biasa-biasa aja sih. Cuman kita di sini nggak boleh terlalu lama ya, sekitar 15 menit. Dan harga masuknya juga lumayan mahal juga lah. Oke. Tapi apa lepas ini kita akan pergi ke tempat lain lagi untuk ke next station. Oke, bye. Kita sudah pun selesai aktiviti kita di Kawah Putih ya. Kita ke Kawah Putih dan akan ke Jambatan Gantung Renganis yang merupakan jambatan gantung terpanjang di Asia Tenggara. Sedikit info juga tentang Ciwidey ini, yang mana tempat ini sangat sejuk ya guys. Sama kayak Kundasang. Di sini kebiasaannya menjadi tempat penggambaran film seperti My Heart, film Acha dan Erwansyah itu. Jadi tidak heranlah di sini itu sangat cantik dan sangat rapi ya. Jadi guys, kalau kamu berkunjung ke Indonesia, masukkan Ciwidey ini dalam bucket list kamu. Pasti tidak menyesal.
Oke, kita cari tempat makan dulu. Kinara Resto. Kita cari tempat makan dulu, lepas tu baru kita naik ke jembatan gantung Rengganis. Nih, Kinara Resto. Style Jawa. Oke, sekarang kami berada di Kinara Resto. Kinara Resto, tempat makan di sebelum kita ke Rinjani. Ini dia punya view lah, view memang cantik sebab di bawah ni memang dia tanam teh, teh, tanam teh dengan view yang cantik macam ala-ala Cameron Highland. Oke, satu yang bagus di Bandung ini, setiap kita membeli tiket kita boleh claim something lah air. Contoh ini tiket kami masuk ke dalam. Untuk masuk ke dalam kita boleh claim air. Kemarin pun sama. Kita boleh claim susu lah kemarin. Hari ini kita claim teh. Ada juga kami boleh claim roti. Nah, ni macam-macam lah kita boleh claim. Tapi okey lah. Okey. Assalamualaikum. Okey, sekarang ni kami berada di Suspension Bridge, jembatan gantung Rengganis. Ya, Kawah Rengganis. Okey. Lepas ni kita mau pergi ke Ranjang Sultan. Okey. Akan pergi ke Keranjang Sultan. Okey, jembatan ni dia sejauh 370 meter dan merupakan jambatan terpanjang, jambatan gantung terpanjang di Asia Tenggara dengan ketinggian 70 meter. Okey. Okey, sekarang ni kita di Rengganis. Ni jambatan dia agak menakutkan jugalah. People with height phobia. Agak menakutkan jugalah sebenarnya. Tengok sebelah jambatan yang dia akan menampakkan kawah di bawahnya dengan ketinggian 70 meter. Wow. Aisyah suka lah tu yang. Suka lah. Kasihan Manik. Dia punya adventurous tu ikut Syah. Nasib dia tidak gayat macam Abi. Dah, mari kita pergi tempat Manik. Mama, aku pegang Manik, Mak. Mama, aku pegang Manik. Manik. Kamu takut badan ya? Sudah aja, safety betul. Oh, tinggi. Oh, sebelah sana ada lagi kan? Itu kawah. Di bawah tu ada kawah. Kita boleh turun. Dan kita boleh naik bakul. Ya. Keranjang. Yalah, Keranjang. Tapi anda tahu lah safety ke tidak tu? Menakutkan. Bikin takut. Kan? So this is actually a good exercise after you've eaten at the cafe over there. So like you can reduce your burn your calories. So recommended for you to walk along this suspension bridge. Okay? Kawah jambatan Rengganis. Okay. Oke, kita sekarang berada di bawah Kawah Rengganis. Berasap lagi ya. Sini lagi lah daripada tadi tuh. Ini lagi macam masih inilah, masih panas lagi nih. Dan di sini ada air panas merah. Pelan-pelan, merah di belakang. Sama Umi. Ay, jangan tarik. Woi, panasnya air dia.
Ya, Nggak panas. rasa panas. Tengok air dia berasap lagi. Oke, Lampu panas hijaunya. terlampau panas. Merah mau kah pegang? Itu nah, merah pegang. Tidaklah terlampau panas. Itu nah, merah pegang. Sikit je. Panas sikit je. Ini sejuk pula. Berasap. Mungkin tu kali. Mungkin yang itu kali. Ya, yang dari belakang. Ah. Nih, mungkin air ini yang panas. Tapi rasa dulu. Ada rasa airnya panas kah? Tidak. Tapi bau lah, bau. Bau air lumpur. Ya, ini panas. Bau lumpur. Sini boleh berendam. Macam di pouring ini berasap lagi, oh. Oke, saya tengok di atas. Ini di atas. Tengok di atas. Oh, tengok berasap lagi. Ini kawah ya. Tunggu Abi, tunggu Abi. Kawah dia ada air panas untuk kasih rendam-rendam air. Sorry, rendam-rendam kaki. Tunggu Abi, Abi turun juga. Kita buat satu rendaman. Satu kali pusingan lah untuk kita rendam kaki. Merah pelan-pelan. Ini kaki air panas ya. Dia menggelegak air dia, terlampau panas sekali, tapi tidaklah panas sangat kita di sini. Oke lah. Deh. Jangan banyak gerak, basah habis nanti. Kita hiking dulu. Untuk naik ke Kawah Sultan kita kena hiking. Lanjut naik ya. Oke, sana dekat ya. Tapi kalau dari sebelah turun ke sini yang agak tinggi sedikit. Ini sedikit aja nih. Aduh. Macam naik Gunung Kinabalu. Pelan-pelan. Menakutkan juga ini. Takut. I like it. Aduh. Pas. Oke, ini saja untuk aktiviti di Jembatan Ringganis. Aktiviti di sini berjalan di jambatan, lepas tu tengok kawah berapi, kawah yang masih aktif lah. Lepas tu kita naik ke Ranjang Sultan, semua for free. Dan yuran berapa yang? Included in the entrance fee, which was 100,000 rupiah. Untuk satu orang, lebih kurang 20 ringgit lah kan. Ya. Kami naik tadi ke Ranjang Sultan. Seronok juga lah sebenarnya, dia tidak menakutkan. Walaupun dia tinggi tapi tidak menakutkan, macam naik kereta saja. Cuma tinggi lah. Kayat.
Lelah ya, maaf. Bukan lelah. Oh, ya Allah. Lelah kayak. Ya Allah, ya Allah. Guys, kelebihan menjadi orang Sabah guys. Orang pikir kita orang Indonesia ya. Sebab bahasanya hampir sama, mungkin beza ya logatnya saja. Jadi orang bila bertanya pun dia ingat kita ya mungkin bukan dari Bad. Langsung kita akan dapat harga lokal guys. Sedikitlah ada beberapa tempat kita akan dapat harga lokal. Apalagi yang bercakap itu ialah istri saya. Memang bunyi seakan-akan Indonesia dari Bandung guys. Oke, sekarang nih kami singgah dulu. Kami berada di ladang teh. Nampak macam orang ramai. Pun singgahlah tengok, tapi view dia memang cantik. Dengan teh-teh yang belum lagi dipanen, belum dipotong lagi. Jadi view dia memang cantik lah. View dia memang sangat cantik. Jadi singgahlah. Pun di sini free. Oi, inilah teh yang kita selalu minum. Sekarang ini daun dia sedang tua. Misalnya boleh dipotong sudah nih. Daun dia sedang tua, boleh dipotong, jemur, kemudian diproses untuk dijadikan teh. So Ciwidey ini memang famous lah dengan ladang teh ya. Sekarang kita berada di warung kopi Gunung. Ini merupakan tempat yang terkenal juga ya. Kopi di sini sangat sedap dan mempunyai pemandangan yang sangat indah. Pastikan pergi pada waktu pagi atau petang. Mana ada strawberry? Tuh strawberry besar, merah makan lah tuh. Kampung strawberry. Oh, hotel. Wapi Hotel strawberry. hotel strawberry. Banyak juga lah, petik sendiri. Wah, banyak strawberry. Wah, meriah. Yang inilah hotel strawberry. Sekarang ini kami dalam perjalanan hendak ke tempat memetik strawberry. Di sini terdapat banyak tempat untuk memetik strawberry ya. Kebanyakan warga di sini mengusahakan sendiri lahan dan menjadikannya kebun strawberry. Disebabkan cuaca di sini sangat bagus, jadi sangat mudah ya untuk menjaga pokak strawberry. Di siring jalan juga ramai warga yang berjualan buah strawberry dengan harga yang terjangkau ya. Oke, sekarang aktiviti kita memetik strawberry sendiri. Kamera. Belum masak tuh, cari yang betul-betulnya. Oke, boleh. Sini ada Ki. Baby.
Let's go the other side. Let's go to the other side. Sudah. Gitu nah. Nah, ambil, masak sudah. Cuma kalau kita petik di sini dia agak mahal sedikit berbanding di luar. Sini 1 kilo 20 ringgit. Di luar 1 kilo kita dapat dalam 10 ringgit saja. Jadi better kita ambil sedikit dan kita beli di luar lah. Di luar pun fresh sebenarnya. Ambil sekadarnya sahaja. Nah, kasih Chan si merah. Kasih Chan si merah. Ambil aja. Wow. Oke, sekarang ini udara yang sangat nyaman lah, saudara. Udara yang sangat nyaman, sejuk dan tidak panas. Oh, sorok kalau sini. Macam di Kundasang. Di Kundasang 10 tahun yang lalu. Kundasang 10 tahun lalu sejuk. Sekarang kurang sudah. Si Aisyah nih memang lama sudah teringin mau ambil sendiri. Cari yang merah ya. Yang merah yang betul-betul masak saja. Jangan yang belum masak. Sama belajar dulu. Mana jalan? Pergi sana saja. Iya betul. Di sini. Nanti masam tuh kalau tidak masak. Kalau dia masak nanti masam. Tapi nampak masak sudah tuh. Oke, kita ambil pergi sana temu Umi lagi lah. Okay, tips. If you want to go to strawberry farm, you have to go early in the morning. That's why we are late here. So all the strawberries are small. I actually planned the itinerary to come here early in the morning, but I was super forgot. So hasilnya strawberry-nya kecil-kecil aja. Kalau datang awal pagi ya gede-gede bisa dapat. Yang gede-gede udah dipetik orang. Macam tu ya. So tinggal yang kecil-kecil ya. Strawberry. Ada strawberry pergi pagi-pagi. Bisa. Bisa. Tuh, besar sedikit. Gede. Ini strawberry yang boleh dikatakan agak besar lah. Ngenang. Oh, sebelah sini besar-besar, bah. Boleh lah. Dengan si merah sama yang kecil-kecil. Yang merisaukan si merah nih, ambil kecil-kecil, pas itu tidak kena makan. Mati kita, membayar saja. Yalah. Pos ya. 20 ringgit. Sebenarnya masih murah lah berbanding di Cameron Highland. Cameron Highland 80 ringgit. 80 ringgit 1 kilo untuk petik sendiri. Jadi kami itu hari pergi di Cameron, kami tidak petik lah. Kami coba tengok saja sebab mahal ya amat sih. Ni nah. Ini 20 ringgit lah, 20 ringgit kira masih mampu lah. Saya yang susah hati. Masih mampu untuk kita bayar. Siring jalan saja guys. Nah, merah-merah lagi, cuma masih kecil lah. Ada yang macam buruk-buruk sudah. Oh, aku pakai ini saja, bah. Boleh nih kita buat nih di rumah nih. Pas nih lah, pas cuti nih saya akan buat satu program lagi dengan merah. Project baru, tanam strawberry. Biasanya beberapa kali sudah kami buat, tidak jadi sebab beluran tuh hot guys, panas betul. Ini tuan rumah. Tuan rumah dia belah sendiri aja. Tengok strawberry pun masih hidup juga. Tuan rumah dia belah sendiri aja. Sebab tu ada orang jual strawberry, harga masih terjangkau, murah lah. 50.000 dapat sekilo. 50.000 ish 10 ringgit. Murah lah. Itu di luar. Di luar sana. Orang membeli. Orang menjual. Pasti saya mau beli sana. Mau beli 2 kilo. Masih makan nasi merah tu.
Nih ambil di tepi jalan. Jalan kita dapat 50.000 1 kilo ya, cuma 10 ringgit lah. Nah ini sini jalan di depan ini yang petik sendiri, mahal 100.000 1 kilo, ini 50.000. Oke, mari ya. Sekarang ini kami dalam perjalanan pulang ke kota Bandung disebabkan hari sudah agak gelap. Sebenarnya banyak lagi tempat di Ciwidey ini belum sempat kami pergi. Tapi masa juga terbatas, jadi kami terpaksa juga balik ke kota Bandung. Agak kiseji ya. Suasana di sini begitu asyik untuk kita jalan dan menikmati pemandangan yang sangat cantik ini, tapi nggak kipapa. Besok kita akan teruskan lagi dengan aktiviti di sekitar kota Bandung. Sebelum itu, untuk pengetahuan semua, sepanjang kami di Bandung, kami menggunakan Hitmat Fun Kiki Travel. Kamu juga bisa minta supaya diambil dari bandara ke Bandung ya. Untuk aktiviti di kota Bandung, kamu bisa ya berdiskusi aktiviti kamu di sini bersama staf mereka. Hubungi aja Pak Chandra. Orangnya baik dan sporting banget. Kamu tinggal bilang mau kemana. Pasti di bawah. Sementara tunggu makanan, ada lantai kedai kemangi. Kita boleh request lagu yang kita mau. Ayam jerbu, lauk spesial. Harga mampu, insyaallah. Potong bebek dulu ya. Dari potong bebek ke cicak-cicak ya. Iya. Oke, kita potong bebek langsung cicak-cicak. Oke. Iya, potong bebek dulu baru cicak. Kamera. Kamera nyanyi ya.